Hey, don't walk with me. Yeah, what did you do? No, let's go. See ongi siuke idee, mulle tunne. Ole vaatav. Yeah! Uhuhuhu! Pau teer ju! Vaata, mingi kiht pakki tõne. Jah. Võta kinni. Jää, yeah, vesev! Nii, elus ja Laine ehitame püüka oma heal tasemel. Tule, sa olid päris maha ja on või? Tule, nii päris kõrge. Väga mõnus. Alien.